Babam, menim adım Elmaz. Bu menim kocam Ceyhan. Men bugün vivani tatlısını yapacağım. Vivani tatlısını yapmaq içün bizge kerek soda, süt, qaymaq, yımırta ve şeker, mayonez ve un, ve manka. Endi men başlayım. Mankayı qarıştıracaq sütnen ve qatıqnen. Endi biz er şey qarıştıracamız ve bu azçıq kelip beklemege, qaburmaca demek. Men ise yımırtanen qarıştıracam şekeri. Endi biz yımırtasını şekernen qoyacaqmız mañqayıp. Endi qarıştıramız. Endi laqma qoyayıq endi ve un, bu soda içün. Üstüne sodanı da qoşamız. Endi er şeyni qarıştıramız. Endi baracıqlar hamurnı qoyacamız tavaya, çıqarıp ve sıcaq fırına qoyacamız. Endi 20 daqa bekleymiz.